É la, sa fé in ti zafèr parske la rès in pé légim, in pé pork. Pork la fine asézoné. É mi sa fé in ti soté avèk dé légim. Mi mont azot. Voilà le pork. Le pork la fini asézoné tout sa. É mi sa fé sa avèk koman ? Karot. Dé karot. Brèd. Karot, brèd. Kourzèt. Voilà lé zafèr. Oignon. Sa i sra dedan. Hé, hé, hé. In ti manzé vit fé, bien fé. Épi, nora siav, luil. Parske dan la viann la déza été asézoné. É voilà. É mi sava ataké. Mon wok atann shofé. Atann shofé. Mèt de luil. Mi mèt de luil. Mi mèt de luil. Zot i koné, konm dab. Moin, mi shod mon légim avan, in. Mi shod légim, apré mi atak la viann. La, li lé sho. Li lé sho. Pou lé karot, parti pou lé karot, in. Alor, karot. Tourn dé kou, tourn dé kou dan luil sho. Tourn dé, troi kou lé karot dan luil sho. Lé karot, sa fé rann lé zié blé. Èske lé vré ke lé karot i rann lé zié blé ? Ma fi manz karot, mon zié pa blé, blé. Sé mantèr, sa. Sa biznès, sa. Ah, karot la fine gingn son kont. La fine bien noyé dan luil sho. Mi tir ali. Mi anlèv ali. Atann manzay. Atann manzay. Atann manzay. La. La karot. Poz laba. Zoignon. Zoignon, zoignon. Ay la. Té, big up Kanal Austral, in. Big up Kanal Austral, lé gars, in. Big up Kanal Austral, lé zami. Jean-Claude Coindin. Big up aou. In ti big up, Mami Charlette. Mami Charlette, bizou. Ah bon. Déza fé in afèr la. Alor, le tan lé zoignon i noy in pé dan luil sho. Fé in ti koukou a tout le moun ki rogard Kanal Austral, in. Tout lé jan ki rogard Kanal Austral. Big up azot. Ah bon. Mi tir ali, tir. Mi anlèv. J'enlève les oignons dans l'huile chaude. Apré, mi atak lot légim. Ma touzour fé koman, in. Shakinn néna son teknik. Kourzèt, le courgette, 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 courgette. Ah bon, ayo. Atann manzay. Atann manzay. La fini, lé bon pou li. Lé pa kui, in. Atann manzay. Atann manzay. Alor, in ti big up a tout lé zartis de l'île de la Réunion ke la déza pasé sur Kanal Austral, in. Tout bann zartis la fine pas sur Kanal Austral. Big up azot. Sa la pankor. In zozo vani, pétèt. Si Dieu le veut. Ah bon. Là, maintenant, je vais lâcher les brèdes. Le tour des brèdes. Brèd shoutine. Zot la antann koman la fé ? Fé tcha ! Tadadadam ! Je vais faire cuire la viande, faire frire la viande, parce qu'il est déjà assaisonné, et pour pouvoir mélanger avec les légumes que vous avez vus. Ok ? Allons, suivez-moi, je vous suis. Ah, la viande. Ah, la viande. Je vais lâcher, écoutez le bruit. Écoutez le bruit. C'est pas trop, mais il fait. Ah, la viande. C'est du porc, c'est du porc. Alors, mesdames et messieurs, c'est du porc, de la bonne viande. Sa bon kalité, koman ? Bann shantèr la, Zoro Chang, shant amoin. Sa bon kalité, sa bay. Hé, hé, hé. In ti bonzour Freddy. Freddy Alamel. Li koné pa si ou gingn Kanal Austral an Frans. Bonzour aou, momon, la fami Freddy Alamel. Mi lès ali gingn son koulèr trankil. Voilà. Lé déza asézoné, la, ou voi la koulèr lé dirèk, in. Pa bezoin di ali vien roz, in, ali mèm li vien. Li ékout amoin, li. Alors, bien sûr, avec ça, on va faire du riz blanc. Mé solman, mi sa pa mont azot kosa sa fé de ri. É avèk in bon rougay. Koman sa la ? Maman ! Boush i di mèrsi. La boush i di mèrsi. Alor, zafèr. Parske la viann lé koupé an trè pti morso. La, li kui dan luil sho avèk lasézonman ke la mèt dedan. Sèl, poiv, in ti pé vitsin. Talèr mi mèt in pé siav pour que la couleur devienne plus jolie encore. Après, je mélange avec les brèdes. Quand toute la viande est bien arrangée, bien gaillard, je mélange avec les épices. Mais on dirait, il y a beaucoup de viande, il y a plus de viande, il y a trop de viande, mais ça fait rien. Le mangeur, il sera heureux de bien déguster la viande cochon. La viande cochon. Ah bon. Ah. Alor, rogard la viann, la viann i kui bien, luil i mijot, tout i mijot bien. Voilà, zafèr. Zot la romarké ke moin la poin le feu dragon, in. In fé la kaz. J'ai le feu de la maison, il y a pas de feu de dragon, feu de chinois. Mé mon zafèr lé bien, in. Koman sa i... Ah, mi pa plézant pa. Là, je vais mettre un peu de siav pour avoir un peu plus de couleur et aussi du goût. Hé, hé, hé. Kanal Austral, le magistral. Kanal Austral, big up ali. Ouais. É lot ti bos sa, Christelle Coindin, koman i lé ? Brian Hélicoptère, kosa i fé Brian Hélicoptère, an form ? Ah bon. Alor, ma di mèt in pé siav. Je vais mettre un peu de siav. C'est un sauce chinois. Aïe la. Atann, manzay. Mèt 10 dégré. Mi mèt 10 dégré. É mi lès ali travay. Mi tourn in pé, mélanz in pé tout sa la. La, ou voi la koulèr, sa la shanzé. La gingn zoli koulèr. Atann, manz ay, té. Vous voyez comment c'est là ? Un petit big up à Shiva. KSK. Hé, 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 Shiva, koman i lé, té ? Ou lé bien ? Big up aou, hein, Sainte-Marie. Trè bon marmay, avèk son madam zanti. Fé in ti bonzour, mon kamarad sa. Alor, zot i voi le trin. Vous voyez la beauté de la viande. Elle est en train de bien réussir son coup. É la, la. É ti lès sa mélanz lo brèd. Apré sa, sa dégist ali, lo manzèr va le dégisté. Ah bon ? Alors, un petit bonjour à l'équipe de Kanal Austral qui est à Madagascar. Veloma, veloma tompoko, ouais ! Voilà, le trin, normalman, lé bon, hein. Normalman, lé bon, hein. Mi ésplik pa zot. Normalman, lé bon, té. Fé in nafèr avèk amour, lé bon, li. Si ou fé in nafèr avèk pa amour, lé pa bon, mèrd. Tonton Chapin, shant amoin, Harry Chapin, bonjour. Didi Kael, bonjour. Gala. Hervé Imbert, bonjour. Hervé Imbert, sa sé gal lé tro gayar. Hervé Imbert, big up ali, hein. La, normalman, li lé bon. La, mi sa mélanz mon bann légim dedan, é li lé bon. Mèt mon zoignon. Ah, lé légim ke mi sodé. Lé légim ke mi sodé, lé dedan, mi sa tourné. Alor, lafèr. Aïe la ! Que demande le peuple ? Le peuple demande qu'à regarder, à déguster. Ah, lé zafèr. Ah la la, mi èk sa inposib. Impossible n'est pas français. Mais le français, en ce moment, galère, galère un peu. Mais nous, à nous, à Kanal Austral, on met de la joie dans les cœurs des gens. Jean-Claude Coindin, big up ali, big up tout le monde qui suit Kanal Austral, ma fine di. É bon apéti, zot tout. Bon apéti, La Réunion ! Ouais ! Ma pa gingn zoué la harmonika, va zoué in ot zour, lé bon ? Salut ! É ékout sa, koman i krépi, mi tinn lo fé. Alor, la vi, in nafèr i fé vit sa, i fo mèt lo kèr, lamour é la joi. Apré la, tout lé korèk, tout lé an plas. Big up zot tout, é bone soiré, é bone zourné, bone soiré, é lamour dan kèr. Yeah ! Kanal Austral, le magistral. Ah bon ?